Up automatic ready fi go tek a charge. Fire see di dog, yes a Irv know seh mi dog. Coulda inna traffic or inna di park. Gyal a drop di drawers, if yuh ask mi, then she seh because mi a di man she want fi fuck and mi nuh talk. Even if mi seh mi love her, please a tek it to yuh heart. She seh because him a di man she want fuck, and she know seh him nah go talk. Reaction. Right tune, tune. Bumbuckle Bell. What's the word to you, Mr. Boy Terry Blast, aka the Reaction Boss, and I'm back in effect with another video for you guys. Now today we're back in, what the hell is that? Today we're back in Belize for you guys. We have a song called Born For This by, I can't pronounce the name. IRV dog. Something I call, but the way you pronounce that, Ivory or Irie, I don't know. Anyways, I got the audio to react to, but I saw the music video was being edited, so that's why I didn't react to the audio. Finna get straight to this reaction right now. Leave a like, a comment, and subscribe to the channel if you guys are new on the road to 15K. If you're trying to get that by, well, before the end of January, so we can do it. Can we do it? So subscribe for anything, subscribe. Let's get straight to this video right now. DJ Perf, big up yourself. Let's go. Yo, Perf, watch your style. Yeah, mi memba all di doubt when dem doubt mi, know mi dawg. Tell yuh seh mi born fi this. Tell yuh seh mi born fi this. Tell yuh seh mi born fi this. Yo. Alright, man, a king in it, born fi this. Nah go switch, nah go snitch. Gyal a stress dem out if a nuh money, mi nuh want di bitch. Part of mi just a realize seh mi want do this. Heart a cold and mi heart freeze, now dem after mi. Man, it's the last time mi see have a parrot of a bumboclaat Belize deh so, but hold on. Di dog seh, memba what him seh. Well, listen what di song start. Listen. Listen. Yeah, mi memba all di doubt when dem doubt mi, know mi dawg. Hear that? Dem doubt him and seh, "Yuh nah go mek it, youth. Yuh nah go nowhere." Tell yuh seh mi born fi this. Tell yuh seh mi born fi this. Tell yuh seh mi born fi this. Yo. Alright, man, a king in it, born fi this. Nah go switch, nah go snitch. Gyal a stress dem out if a nuh money, mi nuh want di bitch. Part of mi. If a nuh money, him nuh want her. Gwaan stress yuhself. Is di way I seh. But dawg, song just started, dawg, give mi a Masicka vibe already. People, if some Jamaican a watch this right now, it dawg sound like Masicka. Him nuh give a Masicka flow deh. But gwaan, rest a tune. Just a realize seh mi want do this. Heart a cold and mi heart freeze, now dem after mi, yo. Tell yuh seh mi born fi this. Tell yuh seh mi born fi this. Tell yuh seh mi born fi this. Dem a go like seh only dem fi rich. Dem try fi conquer mi, but no, mi nuh tame. Love a move pon dem terms, always deh pon mi pace. Yeah. Yuh nuh see mi fail, mi nuh care bout di fame. But for mi focus, then a danger, yes, a dat a mi aim. Dem a try fi conquer him, but him nuh tame. Yuh see mi a seh, him nah go off a no man bumboclaat timing, a fi him timing alone him a go off a. Yuh see mi a seh, him nuh tek chat from no man, him a him own boss, him a him own don, basically. Dat dawg a mek yuh know right deh so. Go on. Record, let's talk, so we fuck up di place. Yeah. Mind games play, but mi full up a brains, nothing nuh change, still a G, and mi carry di flame. But from dem violate, I say it no trouble, we nuh play. Mi know dem nah go like mi, mi know dem nah go like mi. And even if mi was a top, seh dem can't go stop mi. Mi know dem plan fi stop this, but mi tell dem really likely. From dem violate, yuh know di rifle, I go find him with a telescope, brand new Chris like mi Nike. Boy seh mi sell him out easy, we nuh extraditing. Run up, never know, so mi gun beside mi, yes, I tek we like now your funeral, a we design. King in it, born fi this, nah go switch, nah. King in it, king in it, king inna earth. Masicka. Anyways, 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 anyways. I want to know, people, is there some actual facts behind this song, yuh know? 'Cause people, people sing what dem live, yuh know? People sing about dem life, yuh know? So, it's just some actual facts behind this song, yuh see mi a seh? Is there a reason why him seh certain things and why him seh? Yeah, I mean, go on still. Beside mi, yes, I tek we like now your funeral, a we design. King in it, born fi this, nah go switch, nah go snitch. Gyal a stress dem out if a nuh money, mi nuh want di bitch. Part of mi just a realize seh mi want do this. Heart a cold and mi heart freeze, now dem after mi, yo. Tell yuh seh mi born fi this. Tell yuh seh mi born fi this. Tell yuh seh mi born fi this. Dem a go like seh only dem fi rich. Yeah, mi give dem mi all, mi get a laugh. That's why mi tek mi energy and mi go so hard. Dem think mi lost, but mi rather play mi part. From a day mi fuck up foreign, but mi better off a yard. Strap up automatic, ready fi go tek a charge. Fire see di dog, yes, a Irv know seh mi dawg. Coulda inna traffic or inna di park. Gyal a drop di drawers, if yuh ask mi, then she seh because. Coulda inna traffic or inna di park. She a do what? Hold on, hold on, hold on, hold on. Drop up automatic, ready fi go tek a charge. Fire see di dog, yes a Irv, know seh mi dog. Coulda inna traffic or inna di park. Gyal a drop di drawers, if yuh ask mi, then she seh di cause. Mi a di man she want fi fuck and mi nuh talk. Even if mi seh mi love her, please a tek it to yuh heart. She seh because him a di man she want fuck, and she know seh him nah go talk. That's why she drop it anyway. Anyway, inna traffic, inna di park. And why she do it? 'Cause she know seh di dog nah go talk. Because him born fi di Never trust di bridges weh yuh enemy a cross. If yuh smart, then yuh know weh mi mean, yuh know fi. From mi see di killer, yes, a di Glock and a Beretta. Then a something tall, none a mi bredda money nuh short. If a war and a Macaulay, I go kick it off. John Wick, yuh a mi real J, big up Philip. King in it, born fi this, nah go switch, nah go snitch. Gyal a stress dem out if a no money, mi nuh want di bitch. Part of mi just a realize a seh mi want do this. Heart a cold and mi heart freeze, now dem after mi, oh. Tell yuh seh mi born fi this. Tell yuh seh mi born fi this. Tell yuh seh mi born fi this. Dem a go on like seh only dem fi rich. For real, I like how some bwoy love go and seh dem a run fi rich, yuh know, dog. That's why anybody want, like, anybody round mi, see mi seh dem a try fi learn di craft. As unu realize, unu a go see like a whole heap a likkle female, or yuh see mi, a likkle woman a go jump out when dem round mi. And dem a do di tube, yuh see mi seh dem a do di tube, 'cause mi a show dem craft same way. Yuh go and carry on fi rich, dog. Everybody haffi successful, dog. Yuh see mi seh fi share di craft, dog. Fi this, dem a go on like seh only dem fi rich. Born fi this. Born fi this. Yo, better for just style. Hey. Yes, my man. Kendrix, bredda, mi nah lie, bredda. Yuh a fuck up di whole a di video dem over deh, bredda. Yuh see mi a seh, yuh a go on very, very brawling wid di video dem. Yuh see mi a seh, mi like di quality a di video dem weh come out. Yuh see mi a seh, high performance, dem bad, high up bad. Yuh see mi? Every penny weh yuh charge dem man a dog. For di next one now, Mr. Perf, mi think seh yuh need one a dem likkle watermark deh like weh DJ Khaled have a come out. Yuh see mi a seh, if yuh get a watermark like DJ Khaled deh, dog, yuh see mi? Yuh done deh inna di whole a di video dem. Just like how DJ Khaled love put up himself inna di whole a di video dem. Yuh see mi a seh, get a watermark to seh yuh can have a one line inna di video fi seh. Yuh see mi a seh, like a normal one. Like yuh come and seh, "Yo, Bellies." Dat weird, but hold on, yuh just get something fi seh, dog. Yuh see mi a seh, yuh presence alone mek di ting feel more lively, yes, dat, but get something fi seh. But pon di song, still di song bad, video bad as usual, Kendrix do him ting, yuh see mi a seh. I give dat song a solid 10 out of 10, yuh see mi a seh. Di run it a go on, man. So mi hope di right people get fi see it and dem go to di right audience. Yuh see mi a seh, big up unuself, still Reaction Boss a sign out. Peace.